Belaino kha khamcha jangnai koktuma takhok pela joy Tripura umor 25 years eba noichiba thangara kalaijak tabu bufani mung Charada Tripura kami jomono adi block by khobjak chalita chora bisini bagya monipara o takhok sangnai jangna rangri to kurino phiyaba bono malkhung bai telangna bagui lama suda kaham kurui o kongno Tripura surongnai buthumni bukhoktui sirai sirai sawi mankha Poila kosom kosom ya phungo bothrai thaimase yagulo barhai ungui tabukhe belaino kusani mukhang warjak thangnai rong hingge tabu cancer hinui saklai rekha phia bao cancer no sunamna bagui bo rangri no sikang nangrawo haini bagui maya gonang kha gonang rongno chubachu sanlai jakha bukhayungo tomjoi Tripurani GP number 8787605564 eba account number TGP 810801479623 IFC code PUNB 0RRBTGB manke khokja khepano chubalai jadi nini ani o khokja khongni baino bini o sa khamya nai manna ongthu Kamio lama hamyani bagoi malkhung thangi manya tabuk lama majarot jaitini nogose lelawi ma tonglai siwo borong tabuk nukhungni bororok belaino kha khamsajak buma sak bai thang khunju khunaya buino kaham hamya bujogui sawi manya jotono kisa khairokjak baidi Chini all Tripurani ba phataro tongnai ni phanangka chini bukung bara Tripura sarakno request khaine ba haidu khaine jotono je mansak je suksak kisa soba soriwi bongni nukhungno taisa mani khelakhe phirokna ni bage noroni thani ai eje সংগঠন nengebo ba ani sakbai thangningebo noroni thani khulumui ko bage norno request khaijao kisa naharei boroni family no naharei kisa jora mangkha ba naiphaidi naya koi chubawi taisa mani khelakhe phiroktung bongni nukhungbo angabon thani kaiton thani sorimung riwi ang obono norno kwcharo je borokno kisa chuba jabai di norong to jaga tiri rugino phainai phamai yago nong ts ni bakhati thai phainai salogo pusu jorti bongno help ayake ba pusu jorti naikoli tulangnan bagi wan subai chung to chini to 100% effort tongnai engkai tabuk sung bono temon kichuri phaimego puilaba sung kisa misa sajanai rok di phaika ba kisa misa sung medicine dong nibo kogri langkha abo chini oro chini members dong borok ngo khaine ba sarik dong ni bisingon joto implement ngai engkai baki chung 100% chung bini jesuk mansak bini hamui bwchai sak porjonto chung oro mane sakbai thangno borok bai manjui tongnai engkai norok jekunu information ni bage jodi nanghangai chung bai direct contact khaimono ani mungkai Somir Tripura Tripura swngnai buthuni general secretary bo bodol ni bakhati tini o jaga phaimani yagulo rugino pute kahil nung paka eba rukurono tam ko khasaram thamra hambai pula chini srangsati media tei kubun media rokno chung kha Tripura swngnai buthuni ang khai general secretary ni jongja khai ani tei colleague rok tongan logi samung khaine rok borok wani takhukno chung first of all কয়েকদিন সেকাং ano ani ছোট ভাই গৌতম ত্রিপুরা ano phone khaika dada chini le chini kamio ani dada ni omte অবস্থা angi tongkha ati hini sarkha ngai ang apuru Agartala tongmani ngi immediately ang Agartala ni phai kami phai jogajog ngai dati phai nainani nango nei jeng photo kisa nukha ngai nang buji khaba ekটু critical অবস্থাও tongo aboni bagai ang doi dodoro phai tini ango jaga phaikya ngai khana karo phai phaibani pore রোগীনি মেইন বিনি রেসিডেন্ট মানে বিনি কামিও অঙ্কাই যোগাযোগ ব্যবস্থা নিয়ে একদম এই অবস্থা হামিয়া লাইক লামা কেরে তি মানথক গিয়া কারেন্ট কেরে কমা মানে প্রবলেম স বরক তঙ্গ অঙ্কাই আছে হাসালো তঙ্গই বরক না ট্রিটমেন্ট ইনা tini o jaga phaiye o rugini bahai condition no khaika eba buti haike norok nugoi borok bojagani poila no jong tini sokojak samno west manga samno west ni bisini andaro khobjak jak o nogo parago
chini Pelajoy Tripura hanai kaisa takhuk ongkoni Baigamoni Roaja Parani je jaga kuno gari ni subida kwrwi jatayat khaina subida kwrwi bo bini yathigo yaphago kaisa botrai haike thaijagoi abo kotungma din tongmani yagulo monoi pekhogoi tabokhai infection aste aste bari thangjaka gao thangjamani pore borok silchor rok ingke tei kwbangma doctor rok phunuka obon pore silchor rok thangmani borok kisa obo kaham result manli ani bagoi borok rang paisa ni bo bial hingke ba teha nogo kifil phai takhai pura ostir ekdom serious condition o bo mai tei chaimia bini obo infection kwbang ongoi bari tongkha gai borok ni je para bo kuno communication khainani sujog kwrwi ba gari gora laisoya hingkai borok tabuk borok ni jaiti gusti ni jaga phaiye treatment ni bagui phaiye oro bathakjak hingkai borok lukurok no bini ma bo khunjuk khana jaya hingkai asok rang paisa bo kwrwijak ekdom gorib nukhungni borok ba hingkai oboni bagui lukurok no norong ni maidom tei norong ni social media ni maidom tei khe kok kwcharna bagui chungno help sanka chini TSB Tripura songnai buthuni GSC ni dasomir phaijak hingkai tei kwbangma ongkorok member rok bo phaijak obo kok khanaoi ang bo local ni manikpuni no TSB ni kaisa kormi no hingkai borok sahok angke khobomani dati datung songnai phika tini patient ni to obostha kahil no ekdom bono taratari jodi chung susto bo khaina hingkai doctor phunugoi bono kisa kaham kaham bithi hingkai bini life khubui risk no tongo hiyang ma songo tan hingkai ang bo kisa jankari tongma ba obo hai kwsarok medical ni obo nugui asok to sijaya haiphano kisa nugui ang khakhai obo daktino doctor ma phunungnai hinai hingkai bini mabo khunjuk khainaya bini baba bo chukjaya bini dara songbo ekdom chukjaya hingma bai lukurok ni thani kok kwcharna bagui borok chungno samkhai chung phaijak tini oro ke lukurok no norong ni ye kwcharma bisin theke sao bai kwrung khaka obo rugi bai lukurok ongkoro ma salai tini oro chini local ni kaisa kormi tongo TSB ni hingkai bini bo jati gusti ni khlaio bini bo phaio bo bini details ranai sanai rogin teisi kaham kai sai khna ranai chung jehetu borong norong ni madhyam ti khe norong ni through ti khe lukurok no information ba kisa chubachu sanna bagui phaijama ba botabo kaham kai no sawoi rogini details sai khna ranai itam kalai Angkai rogini bini baifung kelayo atio sodom kelayo ta atau ini mana besala ini atano bor rogot telang kha eba tabuk tangi telangi maya thakam no roba prothom angkai borok mane silchor otlang jang khnao angbo logi to koroi silchor otlang oi naimani cancer hisabo cancer noi borok cancer hingkai hingkai no rang tok nang baire rok hingkai no obo to ksak kotor ma hingkai ba gai rang ni problem ni bagai borok oroni kifli matri kha taukai oro paragota parani tabo oro he atio sojoni nogo phaijak ajeni na ta na khamai tuna bagai Tripura hasini lukurono nong tamu kok kjanam ang Tripura hastini je political under tungnai chini Tripura sarong no bo sanamusugo hingkai je chakri khai tungnai kisa misa chini borok to tau chubachu khailayo oboni bagai ang ani darano hamrui besarnani bagai kisa chubachu sano tini buba grani orobo chubachu sano kisa phainai phekena hamu chubachu ni kongno bar je kisa phai nai pheken keno bini problem nai no borok khai mayo no oso haibo tabo mane oboyoso yakung ekdum kasa kotorma ke chajak obon bagai obna ang lukurone oro sano je kisa bono chubachu khaijak baidi sake bo dikhulo yaphak thanya ekdum mane tamsana chini boroni je thoi beshi tungnai o jaga no bini kasa ekdum kotorma khemkha মানে কন্ডিশন তাও তো পুরা অবস্থা খারাপ কন্ডিশন তো পুরা খারাপ না খারাপ ini ata ni mungkai Pelajoy Tripura din boyas bisuro bini বয়স প্রায় 25 রঙন din mungkai গৌতম জয় ত্রিপুরা enggo borok lukurok chuba chu khaina ni ngakai nong ni kunu buku pe hai to phone pe ro koro to অব তো গুগল পে তো তুঙ্গো অব মানে আনি অরফানো রে মানো আং তো যে ফ্যামিলি সিংকাইবা ini mobile number kita sade lukurok nani 8787605564